Imsefliden, timseflidin, widak i ɣ-d-isalen, widak i ɣ-d-ittabaɛen deg la page Facebook, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer uṭṭun amaynut n tedwilt Sya u Sya. Tadwilt Sya u Sya i kent-id-ittasen akken i tennuɣem tanumi, mkul ass n lḥedd deg lweqt-agi ɣef 12:20 d asawen. Sya u Sya ad d-yili yid-wen ɣer usawaḍ Hicam Iɣmin, ɣer tmacinin d usufeɣ n tedwilt Walid Cbara. Deg tedwilt n wass-agi nebɣa ad d-nemmeslay f wayen i d-illan deg ssmana taɣelnawt tussnant i d-illan akka deg tesdawiyin n Sṭif, i ifuken akka iḍelli, deg tkemmel leqdicat llan deg tkemmel n ssmana. Ad d-nemmeslay d acu i d-illan, d acu i teffeɣ yes-sent tesdawiyin n Sṭif, d acu i d lfayda ara d-yilin akka. Akken ad nemmeslay ɣef tneqqiṭin-agi akkit, s lferḥ d ameqqran ara s-nini i Mass Muḥemmed Ḥamiduc, nnayeb unemhal n tesdawit Ferḥat Ɛebbas, i yettwakelfen s unadi ussnan d ukewwen deg dduktura. Azul fell-ak a Mass Ḥamiduc, lɛeslama-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa kan mi tqebleḍ leɛraḍ-nneɣ, ɣas neẓra akkenni tɛeyyiḍ, lameɛna yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Si Hicam, bla lemzeyya i d-nettas idaɛet Sṭif, yal tikkelt tafeɣ-d laɛim, neqqar-awen-d aql-aɣ da, ad nefk ayen yellan, ayen iḍerrun di tesdawit n Ferḥat Ɛebbas. Tanemmirt-ik, Mass Muḥemmed Ḥamiduc, yeɛni nenna-d Sṭif teṭṭef taẓrigt neɣ ṭṭebɛa tis snat n ssmana, ddurt tussnant taɣelnawt, ilindi deg Lezzayer Tamaneɣt, aseggas-a deg Sṭif, qabel deg Wehran. Ncallah, yeɛni deg tazwara ad nini mebruk i tesdawit n Ferḥat Ɛebbas, yeɛni teṭṭef amkan wis tlata deg usenfar-agi neɣ rrettba-agi i d-yellan i tikkelt tamezwarut deg tmurt-nneɣ. Wala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Si Hicam. Ad nuɣal s ttfaṣil ɣef umyizwar-agi amenzu i texdem lwizara-nneɣ aseggas-agi. D acu ma tsemḥeḍ-iyi kan, di tazwara, ad d-iniɣ aheggi i nhegga leɛtab n 6 chur neɣ 7 chur akka yigni, ur iruḥ ara akken i qqaren akken yeffeɣ leɛtab ar tafat. Di tazwara kan akk-ya, imi xtaren tamdint n Sṭif, s tlata tezdawiyin yellan dagi, snat tezdawiyin d uɣerbaz n Lɛelma, imi t-xtaren akkagi, ilindi teḍra deg Lezzayer, qabel deg Wehran, ça veut dire nekkni nezga-d gar Wehran d Lezzayer, safi Sṭif mačči d menwala, tasdawit n Sṭif, tasdawit n Sṭif tesɛa amkan-is gar tezdawiyin nniḍen. Ama d-iniɣ tasdawit, ur d-qesdeɣ ara kan tasdawit n Ferḥat Ɛebbas, wa innama ad d-hedreɣ ɣef temdint, ɣef tezdawiyin yellan deg temdint n Sṭif. Yettma Sétif 1, Sétif 2, d uɣerbaz n Lɛelma. Yeɛni, akken i tenniḍ a Mass Ḥamiduc, yeɛni, u ad nesmekti Sṭif, yeɛni, deg umḥizwar-agi, deg temzazla-agi, yeɛni, teṭṭef amkan wis tlata, mbeɛd Lezzayer Tamaneɣt d Tlemsan. Zemreɣ ad d-smektiɣ kan, llan imyizwiriyen deg ddunit akkit. Nettekki waḥed deg rebɛa neɣ xemsa imḥazwaren. Déjà ma nhezz win i fi tebna umyizwar-agi n Lezzayer, win i fi yebna fell-as si Times Higher Education, deg umyizwar-nni kan akk-ya, nekkni d imenza safi 3 snin aya. D imenza deg snat leǧwayeh, d imenza deg tezdawiyin akkit, d imenza diɣenna dagi deg Lezzayer, deg umyizwar tizdawiyin yesɛan ddaw 50 sna. Mustawa lɛalam, nekkni nezga deg 140. Deg umyizwar-nni général, nezga deg 500 ar 600. Tura, ddula-nneɣ texdem kra yiswiyen, deg syagi 2024, texdem iswi amenzu, ilaq deg umyizwar-agi, umḥizwar-agi Times Higher Education, ilaq Lezzayer ad tesɛu 20 tezdawiyin gar 1000 timenza deg ddunit. Gar 20 tezdawiyin-agi, ilaq xemsa ad ilint 500 timenza, deg sya ar 2024. Deg umyizwar-agi kan akk-ya, nekkni aql-aɣ deg umkan gar 500 d 600. Amezwar 2023, amḥizwar-agi ad d-iffeɣ deg septembre i d-iteddun, ncallah. Tasdawit n Sṭif, nettmenni, nessaram Ahat s nnatayeǧ yellan aseggas-agi 2021, ahat ad nekcem deg 500-agi. D acu amyizwer-agi i texdem Lezzayer, d acu-t? Tessebna 80% ɣef les indicateurs neɣ lmu'accirat n Times Higher Education. 20% nniḍen terfed-iten ɣef lǧala n lxuṣuṣiyat i tesɛa tesdawit tazdayrit gar, par rapport ar tesdawiyin n ddunit merra. Zeg-s lmu'accirat, wwiɣ-d dagi yid-i, llan xemsa yeḥricen imeqqranen n umḥizwar-agi. Aḥric ameqqran imi fkan azal, yesɛan tineqqiḍin xilla, akken i qqaren akkenni, d anadi. Anadi, fkan-as 35 tneqqiḍin. Yettabaɛ-it-id ayen yettabaɛen diɣen anadi d usnunfu. Asnunfu d unegmu. الابتكار والتطوير التكنولوجي. Donc l'innovation et le développement technologique. Fkan-as 15 tneqqiḍin. Safi ma nejmel kan anadi, la recherche scientifique, d wagi, d usnunfu, d unegmu, teknuluǧya, fkan-as 50%. Yettma zegn tneqqiḍin, dagi ad teẓreḍ lahemmiya i tefka ddula-nneɣ i lǧala n wannect-a. Acuɣer? Axaṭer ma iḥerrek unadi, ma iḥerrek unadi, d tamacint-nni akk n unegmu n tmurt ara iḥerrken, que ce soit deg tfellaḥt, que ce soit deg ṣṣinaɛa, que ce soit deg wayen nniḍen. Donc, tefka-yas bac akken ad tunkuraji les établissements neɣ tisdawiyin, akken ad fkent azal ameqqran i wannect-agi. Ayen yeɛnan akewwen d isem-is d uselmed, fkan-as 25%. Diɣenna fkan-as azal-is, axaṭer s les cadres diɣenna yezmer ad telḥu, ad ilḥu, ad telḥu tmurt. Ur tezmir ara diɣenna tesdawit ad telḥu kan akka weḥd-s, mebla ma tella la gouvernance. Yettma ttesir-ines, fkan-as 15 tneqqiḍin diɣenna. I tisdawiyin ur tezmir ara ad tẓiẓ ar zdat, ad tqeddem ar zdat, mu yella ur teqqaren ara iman-nnes ar berra, amek i xeddmen wiyaḍ, amek i leḥḥun wiyaḍ, amek i ttnadin wiyaḍ. Donc, ayen yeɛnan uxaleḍ d tmura n tesdawiyin n berra, fkan-as 10 tneqqiḍin. Tigi akkit 100%. Donc, amek i yeḍra umḥizwar-agi? Di tazwara, imi xedmen annect-agi akkit, lwizara texdem s lxubara d les experts, xedmen amek ara xedmen amḥizwar-agi, umbeɛd xelqen-d yiwet la plateforme numérique anda tisdawiyin akkit sersent les données-nsent, lmuɛṭayat-nsent, ɣef ayen yeɛnan anadi, ɣef ayen yeɛnan leqraya, ɣef ayen yeɛnan acḥal i tesɛa inelmaden, ainsi de suite. Tis snat, xedmen 17 les experts, nudan-d akk tisdawiyin. Tisdawiyin, ma ɛadda snat les écoles, xelqent-d tijdidin deg septembre iɛeddan, sinon 109 tisdawiyin i yekkin deg umḥizwar-agi. Donc, ɛeddan akk, nekkni usan-aɣ-d ass n 9, ass n 10 deg yebrir-agi iɛeddan akka, avril, tusa-yaɣ-d la commission, texdem ṭul n wass. Yeɛni, i nsers akkenni d wayen i s-nenna akken nesɛa deg tesdawit n Sṭif, nutni usan-d, nnan-aɣ seknet-aɣ-id, ma tsersem, ad nẓer d acu, ma yella wannect-agi, neɣ ad tesrusuyem kan akka. Tikkelt-agi iḍelli, ssufɣen-d nnatayeǧ. Nnatayeǧ teffeɣ-d, lǧamiɛa n Bab Zzwar d tamenzut, tis snat lǧamiɛa n Tlemsan, tis tlata lǧamiɛa n Ferḥat Ɛebbas. Nekkni ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ akken yebɣu yili, nettraǧu amkan wis sin. Neẓra akken yebɣu yili tasdawit n Bab Zzwar, yeɛni nettat i meqqren fell-aneɣ, meqqret deg leɛmer, meqqret diɣen s wayen i tesɛa d wigad iqeddcen din. Nekkni nettraǧu amkan wis sin, d acu merḥba yes, cciɛa-agi tis tlata, axaṭer annect-agi diɣenna yezmer ad d-isken, axaṭer nesɛa les points faibles, nesɛa tineqqiḍin anda i nesɛa cwiya nxuṣ zeg-sent, neẓra-tent d acu-tent, deg sya lqabel, ncallah. Ad tent-treqqɛem, ad tent-nreqqeɛ. D annect-agi bɣiɣ ad k-d-iniɣ ɣef wayen iɛnan amḥizwar-agi. Yeɛni, aneɣlaf n leqraya ɛlayen, Mass Ben Baqi, yeɛni, yenna-d belli leqdicat ikecmen uya ssmana-yi tussnant taɣelnawt, yeɛni, tezmer ad tawi xilla i tesdawit, labeɛda ayen i yeɛnan i tdamsa n tmurt, yeɛni, ad tejbed tikubaniyin n tdamsa, akken i d-yenna ma deg tmurt-nneɣ, neɣ deg berra n tmurt. Zemreɣ ad d-iniɣ déjà gar tesdawiyin. Ma yella umḥizwar-agi, annect-agi yettsemma d afud igerrzen i tesdawiyin, bac akken deg gar-asent ad tili cwiya taɣennant, neɣ amek i neqqar akkenni nekkni s teqbaylit, bac akken yal yiwen ad s-iqqar d nekk i ilaq ad d-zgeɣ d amenzu, neɣ d wis sin, neɣ d wis tlata. Deg lǧiha nniḍen, ayen yeɛnan tadamsa akkit, ilaq diɣenna tikubbaniyin ad ẓrent d acu i iḍerrun di tesdawiyin, axaṭer ma nella nsekkeṛ ɣef yiman-nneɣ, neɣleq ɣef yiman-nneɣ, ad teqqim deg gar-aneɣ ḥanun zanun nnig lkanun akken i qqaren akkenni. Ulac wa ara yessenfɛen mbeɛd s wayen i d-tessufuɣ tesdawit tazzayrit bṣifa ɛamma, d tinna n Sṭif bṣifa xaṣṣa. Donc ilaq ad ẓren wid ixeddmen deg tdamsa akken yebɣu yili, axaṭer zemren ad d-sfaydin nezzeh nezzeh s wayen i yellan deg tesdawiyin, d wayen i yellan deg unadi d unegmu bṣifa ɛamma. Yeɛni, ayen i neẓra din deg temzikkniyin-nni, neɣ lmaɛarid-nni, yeɛni, usan-d inelmaden, wwin-d leḥwayeǧ, yeɛni, lhant mliḥ, mliḥ. Ad winna, akken i tenniḍ, ur icejban ara d acu i yellan deg tesdawit, ad iḥar, ad idhec, ad k-d-yini ma yella inelmaden-nneɣ, neɣ ilemẓiyen-nneɣ ssiwḍen ad snelfun annect-a. Zemreɣ ad k-d-iniɣ annect-nni, igad i d-yusan ar Sṭif, yettsemma d amedya kan ɣef igad nniḍen, axaṭer tisdawiyin akk i tekkit, yella déjà, yettsemma, lmustawa lǧihawi. Une sélection. Mbeɛd, lǧiha taɣerbit umalu wwin-d 15, lǧiha usammer wwin-d 15, lǧiha tlemmast 15. Yettsemma ma nerfed-itent 45 tesdawiyin, 45 ur wwiḍent ara 50% n tesdawiyin yellan. Ad k-d-iniɣ nekk s yiman-iw, ɛeddaɣ ɣef wayen i d-sseknen akkit tesdawiyin. Tella lḥaǧa tamenzut, la remarque tamenzut, tisdawiyin, lǧiha n wadda n tmurt, xedment-d, ufrarent-d, d ayen ur iqebbel ara leɛqel, tasdawit, xaṣṣatan tasdawit n Lwad, tasdawit n Beskra, lpitrul yettas-d ssinna, isem-is lxeḍra tettas-aɣ-d ssinna, ayen i neẓra dagi, ddurt-agi n Sṭif, snat tesdawiyin-agi ufrarent-d, ad hedreɣ bṣifa ɛamma. Ayen i ttneɛtent tesdawiyin akkit deg lisṭu-nni, d ayen yessefraḥen. D ayen yessefraḥen, nekk s yiman-iw, ḥesbeɣ-d kter n 30 bara'at ixtiraɛ i yellan ḥeḍret dagi deg Sṭif. Bara'at lixtiraɛ-agi llant deg tlata neɣ rebɛa yeḥricen, am ṣṣehd, am ayen yeɛnan učči, am ayen yeɛnan diɣenna tazmert n umdan. Annect-agi d ayen yessefraḥen, wigini, axaṭer nna nḥetteb leqraya deg tesdawit s lintaj n lmencurat lɛilmiya, s les publications d les citations, yeɛni lǧanb lakadimi. Tura, ama iẓer yiwen leḥwayeǧ yettwaxedmen, ad d-refdeɣ matalan Belɛebbas deg teswiɛt-nni, lkuruna, la pandémie, xedmen-d atan wwin-t-id, xedmen bara'at ixtiraɛ, tikkelt-agi wwin-t-id kan akya d l'appareil. L'appareil, yettsemma, au lieu ad tesseḥmuḍ, matalan, ad tenɣeḍ les microbes s l'alcool neɣ s lḥuman, wigi xedmen s l'ozone, yettsemma l'oxygène d trisiti, ad d-ssufɣen l'ozone, l'ozone-nni mbeɛd yettnuɣu ayen yeɛnan ibeɛɛac d wayen yeɛnan les microbes, d ayen yessefraḥen, yettsemma yezmer ad yili deg sbiṭarat, yezmer ad yili, ɛamayen-nni, lcovid-nni, ipusi en quelque sorte tisdawiyin snat d ayen yellan, tikkelt-agi ɛamayen après, yewwi-t-id d l'appareil kan akya, qabel listiɛmal u ṣṣinaɛa, akken i qqaren akken. Tanemmirt a Mass Muḥemmed Ḥamiduc, ahat ad nuɣal, yeɛni, nkemmel, ad neqqim kan deg usnulfu inelmaden, mbeɛd mi ara d-nsel ahat i lweqt n tuddna n ṭṭhur, s lweqt n temdint n Sṭif, d temdinin i s-d-issin. الآن موعد صلاة الظهر بولاية سطيف وضواحيها. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته. Amin ya Ṛebbi lɛalamin. Nesla-d i tuddna n ṭṭhur s lweqt n temdint n Sṭif, timdinin i s-d-izzin, ad iqbel Ṛebbi taẓallit-nwen s lajer d ttwab. Sya u sya. Sya u sya, d aḥawac isallen d wayen i iṭerrun deg ssmana. Sya u sya, d ttiɛadat, d asmekti. Dima nettkemmil yid-wen tadwilt sya u sya, i ken-d-yettasen akka srid s lmuji Radio n Sṭif 90.4, neɣ deg la page n Facebook Radio Sṭif. Nella nettmeslay-d uqbel ma nesli i tuddna n ṭṭhur akked lwaḥid Mass Muḥemmed Ḥamiduc, nnayeb unemhal n tesdawit Ferḥat Ɛebbas. Nella nettmeslay-d, yeɛni, f ayen timzikniyin i d-xedmen inelmaden, nenna-d, yeɛni, ayen i d-ibanen, ma asenlfu i d-illan iteddu s tsertit n tmurt, neɣ f iḥricen i d-illan, ad naf ṣṣahd, ad naf laman wučči, akk tezmert n umdan. Ugar ayen i d-ibanen deg teẓrigt-agi tis snat, yeɛni, ayen imi qqaren uṭruḥati deg 180 tanya, yeɛni, ahat tayi tella-d i tikkelt tamezwarut. Ma semḥeḍ-iyi, tikkelt tis snat, aqad teḍra-d ilindi, tagi deg ddunit merra, yettma tḍerru-d, yettma c'est le show, l'événement. Tagi d umḥizwar-nni n tesdawiyin. Acuɣer? Axaṭer wid ixedmen akkenni les thèses-nsen, deg useggas-agi iɛeddan akka, 2021, deg wayen i fi d-hedreḍ tura, tlata yeḥricen-nni, xedmen, llan 117 i icurken lmustawa n Lezzayer akkit. Deg 117-nni mbeɛd, yal lǧiha ssufɣen-d, umbeɛd jemɛen 18. Deg 18-nni, rnan-asen, xedmen-asen aḥric uqbel aneggaru, akken i qqaren akken, aḥric aneggaru yeḍra-d dagi deg Sṭif gar tesɛa les docteurs. Donc, sɛan déjà, xedmen déjà les thèses-nsen, tlata ɣef ṣṣad, tlata ɣef učči, tlata ɣef tezmert n umdan. D wagini diɣenna, d acu i d ma thèse en 180 secondes, amek win ixedmen akken la thèse yesɛa lǧanb-nni tussna akken i qqaren akken yessen, d acu ilaq ad yissin am akken ad yezzenz ayen i yexdem akkenni, bac akkenni yezmer ad yexdem, ad d-ixleq, matalan. Ad d-yessefhem d acu i yexdem deg 180 tanya. Voilà, ilaq kečč d nekki, lacta mačči d les spécialistes, matalan, ad nefhem d acu. Ad nefhem d acu yezmer ad iqenneɛ iman-is, ad iqenneɛ wiyaḍ. Iḍelli, teḍra-d weḥric aneggaru, gar tesɛa, yettma tlata, tlata, tlata. Ffɣen-d tlata imenza, yiwet tesdawit n Qsenṭina, yiwet tesdawit Bab Zzwar, yiwen tesdawit Bab Zzwar, yiwen tesdawit n Lwad. D wigi yewwin arrazen imenza. Llant, akken i qqaren akken, llan les sponsors, amenzu fkan-as 50 imelyunen santim, wis sin 30 melyun, wis tlata 20 melyun. Yeɛni tesɛa i d-yusan ar dagi ar Sṭif, wwin akk lḥeqq-nsen i tesɛa, akken yebɣu yili. Yeɛni akken i d-nenna dima dagi, akken i d-neqqar d acejjeɛ i inelmaden-ayi, neɣ wid i yesnulfawen, neɣ i wakken tasdawit ad teddu ɣer zdat, wa tesken d acu i texdem, wa tejbed dima imseftiyen i yebɣan i usnerni tadamsa n tmurt, ugar wayen ahat i d-ilan ahat d array n tejmilt i kra n wudmawen, neɣ widak i yettwassnen deg tmurt-nneɣ, deg uḥric-agi n leqraya ɛlayen. Yettma wigi fi d-nmeslay akka tura imeẓyanen-agi, les docteurs-agi mi xedmen ma thèse en 180 secondes, lukan ur llin ara imenza isersen lsas d uẓru amenzu i tesdawit tazzayrit, tilaq ur nettili wara ass-agi ad nhedder ɣef ddurt-agi, donc, lwizara-nneɣ, am ilindi am useggas-a, terra tajmilt i yigad ixedmen ɣef tesdawit, yeɛni xedmen i leqraya, xedmen ɣef tmurt, gar-asen tlata n wid yewwḍen ar leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, tura ma tsemḥeḍ zemreɣ ad d-bedreɣ ismawen-nsen. Tlata n wid ixedmen mazal-iten ffɣen à la retraite, ad iṣewṣef Rebbi leɛmur-nsen. Llan tlata nniḍen mazal-iten d ixeddamen yid-neɣ ar wass-a. Yiwen fkan-as, rran-as, en quelque sorte, tajmilt d'une façon spéciale. Wid yewwḍen leɛfu Rebbi, imi rran tajmilt, gar-asen Ssid Ǧbayli Ṣaleḥ, yella d netta i d recteur l'université n Bab Zzwar, yewweḍ leɛfu Rebbi, ɣedren-t 1994. Yella Abu Lqasem Ccabi, d win iketben ɣef umezruy, d ccexsiya waṭaniya yettwassen nezzeh. Yella gar-as Massa Kabir Asiya n Tyaret, nettat diɣen i d tamenzut i isersen aẓru amenzu, nettat i yessulin asmi telli l'université, tasdawit n Tyaret, wigi d igad yewwḍen leɛfu Rebbi, usan-d imawlan-nsen d warraw-nsen, wwin ara cciɛat i sen-rran tajmilt. Wid yellan ffɣen la retraite, tella Massa Kesri Rafiqa, tella diɣen nettat teṭṭef tasdawit n Bumerdas, texdem bezzaf isem-is tesdawin n Lezzayer, axaṭer teṭṭef diɣen tama n tlemmast, tisdawin n tama n tlemmast. Yella Ssid Qwadriya, wagi d amjahed, ixdem tura kan akya. Yeffeɣ d ameẓyan ar udrar, yuɣal mbeɛd ikemmel leqraya-ines, yuɣal yeṭṭef tasdawit lmudda n 10 snin, tasdawit n Skikda. Rran-as azal diɣen iḍelli. Yella Ssid Ɛebbu Muḥemmed, wagi n tama n Wehran. Ma tetbeɛḍ-iyi-d ad tlaḥḍeḍ belli wigi mi rran akka, yal tiɣmert, yal lǧiha, xtaren-d yiwen. Wigad yellan ar ass-a, mazal-iten gar-aneɣ d ixeddamen. Yella ṭṭbib Ssid Ɛebdenbi Ben Ɛisa, wagi ṭṭbib mucaɛen akya di ixeddem, c'est un chef de service et en même temps hospital universitaire di Lblida, tesdawit n Blida. Tella Ssid Triki Ḥuriya, tesdawit n Ɛennaba. Yella Ssid Belbacir Muḥemmed, wagi diɣen amucaɛ, ixeddem ɣef lkimya, ixeddem ɣef la chimie verte di temdint n Wehran, yesɛa akter n 500 les articles scientifiques. scientifiques de par le monde. Yella Ɛebdelḥafiḍ Awraɣ, wagi nessen-it diɣen akkit, yella d ameqqran ɣef wayen yeɛnan anadi d usegmu unadi, atiknuluji, di Lezzayer. Netta i d-ixelqen kan akk lmudiriya-agi 2008. Yeffeɣ la retraite deg décembre-agi iɛeddan. Yesɛa lmu'accir, akken i qqaren akken l'indice H, 37. Yesɛa akter n 6000 neɣ 7000 i yessexdamen nnatayeǧ-ines di ddunit. Wigi ilaq ad sen-nerr tajmilt, ad ten-id-nebder diɣen, akken yebɣu yili, yal tikkelt, axaṭer xedmen i tesdawit tazzayrit s umata. Widak i yemmuten ad ten-irḥem Rebbi, widak i mazal ddren ad iṭewwel Rebbi leɛmer-nsen, u ad kemmlen ad fken i tesdawit n tmurt-nneɣ s umata, yeɛni Mass Muḥemmed Ḥamiduc, yeɛni mkul timlilit, ahat deg taggara ad ilint, yeɛni ad nini d aqeyyem, niɣ d tewṣiyat, niɣ d acu i yellan, d acu i ixuṣṣen, d acu i ilaqen ad yili. Tura i d-fkiɣ kan akk-ya, ad d-iniɣ matalan nnadawat-nni, les conférences, kelfen-iyi nekkini d yiwet txeddem la direction générale de la recherche scientifique et du développement technologique, bac akken ad nexdem ayen yeḍran akkit. Yettsemma lmuḥadarat n yal yiwen, les débats yeḍran, ad nexdem une synthèse-nsent. Déjà atan nessewjed kter n 30 neɣ 40 tewriqin i nexdem ussan-agi, ṣṣbeḥ-agi kan akk nella nxeddem jmiɛ à distance. Diɣenna, lwizara texdem lujna ara ixedmen teqyim, l'évaluation. Nekkni dagi deg Sṭif, ṣṣbeḥ-agi kan akk-ya, nemlal d lmudir n lǧamiɛa, isem-is, nesɛa diɣenna, lliɣ kra n leɛwam iɛeddan ki i yellan ɣef uqerruy-is kan akk-ya, la cellule assurance qualité. Yettsemma xaliyat ḍaman lǧawda, nemsefham ṣṣbeḥ-agi belli ad nexdem aqeyyem ɣef wayen yeḍran akkit. Nesɛedda-d des questionnaires imi deg ssmana-agi i wigad iḥeḍren, yettsemma ad d-seknen d acu i yelhan, d acu ur nelhi ara, d acu i ixuṣṣen, d acu i ixuṣṣen. Nesɛa yiwet n lujna diɣenna maḥalliya, ɣef ucarek n lǧamiɛa-nneɣ, anda i yella nseggem, anda yella nfaz, anda yella nxuṣ, bac akken i qqaren akkenni, pour apporter des rectificatifs et des ajustements ɣef wayen nexdem akkit, ɣef wayen nexdem akkit deg tesdawit Ferḥat Ɛemmis. Axaṭer bla ccek deg teẓrigt tis tlata ad yili umḥizwar yeǧhed, axaṭer aseggas-a kan i yebda, yeɛni kenwi ad txedmem i wakken ad ternum, ad talim ɣer umkan wis sin neɣ amenzu, widak nniḍen ad bɣun ad ken-ṭṭfen amkan. Amḥizwar-agi d ayen i d-nniɣ, ad tili tɣennant cwiya gar-aneɣ, d ayen yelhan, d ayen yelhan, axaṭer yiwen diɣenna ur yettmuqul ara iman-is ar lemri, ad iẓer, ad iḥaseb iman-is, ad iẓer diɣen wiyaḍ yellan zdat-s neɣ wid yellan ɣef yiri-s, d acu i xeddmen, ur yezmir ara ad iqeddem ar zdat. Donc, akka i d-tenniḍ akka, qabel ad tili, ncallah, deg Wehran, déjà c'est fixé, même d acu ay yilin zik, iḥricen ara yilin zik, akka am dagi deg Sṭif ad ilin tlata iḥricen. Aḥric amenzu ad yili ɣef waman, akken i neẓra aman, akken i qqaren les spécialistes, llant déjà deg nnedwa-agi iɛeddan akka nehder ɣef annect-a, aman yezmer ad tili d ssebba ṭṭrad n ddunit akk i d-iteddun. Yettsemma yella fell-as ḍḍeɣṭ, donc c'est une priorité aussi de l'État algérien. Ad ilin ɣef waman, yettsemma leǧwayeh akk ayen yeɛnan aman, ad yili diɣenna ɣef l'environnement, xaṭer ur yezmir ara ad tili temɛict yelhan ida kan tamnaḍt ur s-nefki wara azal-is. Aḥric wis tlata, c'est le développement durable. Développement durable, nezmer ad d-nini développement durable-nni yesɛa lɛalaqa ɣef yeḥricen i nexdem dagi deg Sṭif, que ce soit tazmert n umdan neɣ ayen nniḍen. Axaṭer développement durable yezmer ad yili développement technologique, mi yettawi-d lǧiha nniḍen lmaḍerra i umdan, ma nexdem-it s leɛqel, s rrzana, s tezdeg, akken i qqaren akkenni, ad nerfed akkit ayen yeɛnan, ayen yettḥizin amdan, que ce soit deg učči-ines, deg ṣṣeḥḥa-ines, deg wayen yellan akkit. Donc, nezmer ad d-nini développement durable, nesɛa akkit taqacuct, les Nations Unies kan akk-ya, sɛan 17 yiswiyen n développement durable. Zemreɣ ad ak-d-iniɣ diɣen THE-nni fi nehder zgellina, le classement Times Higher Education, xedmen troisième troisième sorte de classement diɣen ɣef développement durable. Llant déjà tizdarin ikecmen le classement-agi. Bla ccek, yeɛni, ɛad lweqt ad yili am useggas-a, yeɛni, i wakken ad d-iɣli d lɛid unelmad. Axaṭer ilaq, d acu i d-nniɣ zgelli-nneɣ, ilaq win isebblen leɛmer-is ɣef Lezzayer, netta, au lieu ad itbeɛ diplôme-ines deg teswiɛt-nni deg tura, ad iruḥ ad itbeɛ lmeṣlaḥa ccexṣiyya-ines, ur xdimen ara akkenni. Sersen, akken i k-d-nniɣ ssmana iɛeddan, ǧǧan lakulat-nsen, ǧǧan lisiyat d l'université, ruḥen ar udrar, wwin-d afud igerrzen, que ce soit l'organisation politique, que ce soit f ṭṭebba, que ce soit amek i xeddmen deg teswiɛt-nni lbumbat, que ce soit, xaṭer d ayen i sɛan d leslaḥ, leqraya-nni ɣran akken i wwin yid-sen ar udrar, fkan-d afud igerrzen i tegrawla-nneɣ, bac akkenni wiyaḍ ayen i d-yusan diɣen deffir, beɛd tamunant 1962, bdan ḥseb-d ismawen-nsen zgelli-nneɣ kra imi rran tijmilt, bac akken ass-agi-nni ad yili, ad tili tesdawit tazzayrit terfed iman-is gar tesdawiyin n ddunit, d nettat ara yilin d tamacint ara ijebden ar zdat akk tamurt n Lezzayer ma yebɣa Rebbi. Ncallah, Mass Muḥemmed Ḥamiduc, nemmeslay zgelli-nni, yeɛni, ɣef usnulfu d wazal-is, yeɛni, bara'at lixtiraɛ, yeɛni, tasdawit n Ferḥat Ɛebbas, anda llant deg wannect-a, wacu i tewweḍ? Tasdawit n Ferḥat Ɛebbas, neẓra, deg wayen yeɛnan tama n l'académie, c'est-à-dire les publications scientifiques, neɣ les citations n set asexdam, isexdamen deg ddunit akk i nnatayeǧ n lǧamiɛa n Ferḥat Ɛebbas. Aql-aɣ ur d-neqqar ara newweḍ ar yiswi, wa innama aql-aɣ deg ubrid iṣeḥḥan, aql-aɣ d imenza deg tmurt n Lezzayer, d imenza mačči le classement-agi nexdem akka dagi deg Sṭif. D acu, nekni ilaq ad s-nefk i wannect-agi, ad s-nefk, ad tt-id-nessufeɣ deg berra n tesdawit, ad tt-nawi ar lmu'assasat akkit, ad tt-nawi ar wayen yeɛnan le développement technologique, axaṭer ma yeqqim daxel leqjurat kan, d lɛilm weḥd-s, ur sɛiɣ d acu ara d-yesfaydi zik s umdan. Ilaq ad t-id-nessufeɣ ar berra. Dagi ntamar nekni. Bac ad d-yeffeɣ ar berra, ilaq ad yali unadi-agi n libtikar. Nekni nesres dagini, nesɛa tura à peu près waḥed 10, isem-is 10 bara'at ixtiraɛ, neɣ 10 les brevets d'invention, i nseǧǧel di l'INAPI. L'INAPI tewwi-yaɣ-d kan akk ya lbiru-ines ata dagi deg Lbaz. Nekni nprogrammi déjà les formations, nejbed, llan 39 n yiwen déjà i d-isersen bac akken ad ten-nrafeq, amek ara xedmen, amek ara ketben, amek ara sersen deg lkaɣeḍ bara'at ixtiraɛ-agi, bac akken ad nɛeddi à une recherche appliquée beaucoup plus utile. Ad tt-id-iniɣ akka s tmeslayt tafransist. D wagi i d iswi lǧamiɛa n Ferḥat Ɛebbas, nesɛa akk ayen i ilaqen, i yella, nesɛa un environnement socio-économique très fertile, très dynamique, nesɛa une université à vocation technologique, nesɛa lmaxaber, nesɛa timacinin, il suffit ad naf la recette kan yelhan, bac akken ad nexdem ɣef wacu i d-neqqar akka, libtikar, isem-is bara'at lixtiraɛ, les brevets d'invention. U akken i nessen, yeɛni, akken i tenniḍ, Sṭif d tasdawit tameqqrant, tesɛa, yeɛni, même tikubbaniyin n tdamsa deg Sṭif, xilla yellan, ɛad bla ccek, s temliliyin i yecban tiyaki-yi, ara d-asen ɣur-wen i wakken ad s-nerni tdamsa ma deg lwilaya neɣ deg tmurt-nneɣ s umata. Akken nini, Mass Muḥemmed Ḥamiduc, deg taggara n tedwilt, nayeb unemhal n tesdawit Ferḥat Ɛebbas yettwakelfen s unadi ussnan deg uwen, Duktur, tanemmirt tameqqrant mi tqebleḍ leɛraḍ-nneɣ, yeɛni, d imeslayen akk i tessefhameḍ akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Si Hicam. Neḍmeɛ nella nǧaweb-d ɣef wayen i ɣ-d-testeqsam, ɣef yiseqsiyen-nwen akkit, wigad i ɣ-d-isellen ẓran d acu i yeḍran deg ssmana-agi iɛeddan akka. Tanemmirt-ik, Mass Muḥemmed Ḥamiduc. Tanemmirt i widak i ɣ-d-yettabaɛen, am wakken i d-nenna deg ṛṛadyu n Sṭif 90.4, neɣ deg la page Facebook. Tanemmirt-nwen, ar timlilit, ar ssmana i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi.